رمضان أقبل منة المنان، قد جاء يحمل منحة الرضوان. أهلا هلالك هل فاجتاح الدجى، والنجم سر فزاد باللمعان. قد خص من بين الشهور جميعها فضلا بإنزال الهدى القرآن. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallama wa ba'd. Timyamika Allah subhanahu wa ta'ala amene watifikitsa ife mwezi umenewu, mwezi wopatulika, mwezi wa Ramadan. Ndipo lero tikukamba kunena kuti talowa mu usiku kapena mu tsiku lachiwiri la mwezi umenewu, mwezi wa Ramadan, mwezi wopatulika. Monga tinakambira dzulo pamene timayamba programu imeneyi kuti insha Allah tikhala tikufotokoza mu Ramadhani ya ulendo uno miyambo ndi makhalidwe a Chisilamu. Munthu Msilamu amayeneleka kuti akhale ndi miyambo ndi makhalidwe amene Chisilamu champhunzitsa, champatsa iyeyo kuti akhale nazo zimenezo. Ndipo mwanthawi zonse tizikhala insha Allah ndi ine Sheikh Musa Umar Saidan. Lero tikupitiliza mu programu imeneyi kuti kodi miyambo ndi makhalidwe mu Chisilamu tingayipeze kuti. Dzulo tinafotokoza za maubwino amene akupezeka mukuphunzira miyambo ndi makhalidwe mu Chisilamu. Komano lero funso tisanayambe kuti tiwadziwe makhalidwe ndi miyambo ya Chisilamu amene wawa, limene anthu atha kupezeka nalo ndilonera kuti kodi miyambo imeneyi komanso makhalidwe amenewa a Chisilamu tingapeze kuti. Allah subhanahu wa ta'ala watiuza mu Qur'ani yolemekezeka kunena kuti inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, ndithu iyi Qur'ani ikuwongolera kunjira yowongoka. Kusonyeza kuti choyambilira amene akufuna kukhale ndi miyambo ndi makhalidwe a Chisilamu kumene angawapeze makhalidwe ndi miyambo yowongoka ndi ku Qur'ani yolemekezeka. Ndiye kuti kumene tingayipeze miyambo ndi makhalidwe koyamba a chipembedzo cha Chisilamu ndipo ku Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chachiwiri, miyambo ndi makhalidwe amene wawa tingapeze mu sunna ya Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Iye Mtumiki sallallahu alayhi wasallam anafotokoza mu hadithi yolemekezeka kunena kuti innama bu'ithtu li utammima salih al-akhlaq, ndithudi ine ndidavumbulutsidwa kuti ndidzakwaniritse makhalidwe olungama kapena kuti makhalidwe abwino apamwamba. Rawahu Ahmad. Abalanga okondeka mu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Mtumiki sallallahu alayhi wasallam ndi kumene ife tingapeze makhalidwe abwino, chifukwa Mtumiki sallallahu alayhi wasallam adatiphunzitsa kena kalikonse, sanasiye kakang'ono ngakhale kakakulu, choyera ngakhale chakuda, koma iye anatiphunzitsa, adakwaniritsa uthenga umene iye adatumizidwa nawo. Tatiye tione mu hadithi yolemekezeka imene Ayuda adabwera kuzamfunsa mmodzi mwa masahaba a Mtumiki sallallahu alaihi wasallama, pamene amamufunsa kunena kuti kodi iwe hal allamakum nabiyukum sallallahu alaihi wasallam yani kulla shay'in hatta al-khara'a, anali akumfunsa komano mweka chipongwepongwe mkati mwake, akunena kuti kodi iwe, kodi mtumiki wanu amene yuyu, mneneri wanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amene yuyu wakuphunzitsani china chilichonse mpaka na ndikuzithandiza komwe kuchimbuzi, wakuphunzitsani ndi zimenezo zomwe. Funsolo iye amene amafunsa mokhala ngati akufuna kupeputsa maphunziro kapena miyambo ndi makhalidwe a chipembedzo cha Chisilamu. Koma tiyeni timvere. Zimene adayankha sahabiyu wolemekezeka amene yuyu pamene amamuyankha mkulu kapena kuti anthu amenewa amene amafunsa mwachipongwe chonchi adanena kuti chiyani? Ajal, inde laqad nahana an nastaqbila alqiblata lighaitin au bawlin au an nastanjiya bilyamini au nastanjiya biaqalli min thalathati ahjarin au an nastanjiya biraji'in au bi'adhamin. Adafotokoza kunena kuti inde Mtumiki sallallahu alaihi wasallama ife anatiphunzitsa mpaka na miyambo ya kuchimbuzi. Inu mukufunsa kuti kwani Mtumiki sallallahu alaihi wasallama wakuphunzitsani mpaka na ndi mmene mungapangire chimbuzi? Yankho lake ndiye ndikunena kuti inde Mtumiki sallallahu alaihi wasallama adatiphunzitsa ife mmene tingapangire miyambo, mmene tingazithandizire kuchimbuzi. Ndi anayamba kumufotokozera chimodzimodzi monga Mtumiki sallallahu alaihi wasallama anatiphunzitsa kunena kuti pamene tikudzithandiza tisalunjike ku kibla kapena kuonesa nsana ku kibla. Anatiphunzitsa Mtumiki sallallahu alaihi wasallama, masha Allah, za mmene ife tingadziyeretsere pambuyo pakuzithandiza, komanso ngakhale ngati kodzithandizako kulibe madzi, kuti kodi tikagwiritse bwanji ntchito miyala kapena zinthu zina zosakhala miyala, kuti mpakana malo amene tikugwiritsa ntchito podzithandiza akhale woyera opanda fungo lina lililonse. Mwina ena anu mumadabwa kuona kuti Msilamu nthawi zambiri amakhala ali waukhondo komanso ali ndi wafungo labwino. Si chapafupi kumpeza munthu Msilamu wokhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala yemwe ali ndi chikhulupiriro changwiro akutulutsa fungo losakhala labwino kapena fungo lakuchimbudzi. Chifukwa chiyani anatiphunzitsa zimenezo Mtumiki sallallahu alaihi wasallam? Ndipo iye adamufotokoza kuona kuti inde anatiphunzitsa ngakhale mmene ife tingazithandizire kuchimbuzi, tisalunjike ku kibla, tisaonese nsana ku kibla, ngati tikugwiritsa ntchito miyala isachepere miyala itatu, komanso tisagwiritse ntchito ku toilet ngati tikufuna kuzikonza mwina zinthu zimene zingathe kugwiritsidwa ntchito ndi mtundu wina, kaya ndi mafupa amene anthu ena opanda mwambo mwapeza chifukwa chakuti miyambo ndi makhalidwe a Chisilamu sakuwadziwa, apita ku toilet okazithandiza akutenga mafupa amene umakagwiritsa ntchito poziyeresa, akutenga fupa lija kuponyapo, kubwera galuso akudya zimene zicha. Mtumiki sallallahu alaihi wasallam zimenezo ife anatilesa kuti iyayi osagwiritsa ntchito zimenezi, komanso kaya ndi zitosi zimene osagwiritsa ntchito. Ndi chiphunzitso komanso ndi chipembedzo chokoma cha mtengo wapatali chimene sichinasiye kena kalikonse kakang'ono angakhale kakakulu, koma iye adatiphunzitsa Mtumiki sallallahu alaihi wasallama. Abalanga okondeka mu Allah subhanahu wa ta'ala, miyambo ndi makhalidwe mu Chisilamu ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri, komanso munthu kukhala ndi makhalidwe abwino mu Chisilamu zimakhala ndi ubwino waukulu, chifukwa makhalidwe okhawo paokha ndi dawa imene angathe kuwayitanira anthu ena wosakhala achipembedzo cha Chisilamu kuti abwere ku chipembedzo cha Chisilamu. Inuyo mutati mudzifunse nokha lero lino kuti ndi angati amene adalowa Chisilamu chifukwa cha makhalidwe a anthu Asilamu, nanga ndi angati amene adalowa Chisilamu chifukwa choona miyambo ndi makhalidwe amene ali mu chipembedzo cha Chisilamu. Komanso ndikufunseni kuti kodi inuyo mukuganiza kuti mutati mutsatire miyambo ndi makhalidwe a Chisilamu mmene zilili, mmene amakhalira muja, mmene tidaphunzirira muja, mukuganiza kuti mungakhale munthu wotani pa community yanu? Chachidziwikire mungakhale ndithu munthu wopatulika komanso wosankhika, komanso munthu wokuti wina aliyense atha kumukonda chifukwa chakuti adzakhala ndi makhalidwe achipembedzo cha Chisilamu omwe ndi makhalidwe apamwamba. Ndipo zakwanira monga mmene tidafotokozerera mu episode yathu yoyamba pamene timakamba za maubwino amenewa akuphunzira makhalidwe a Chisilamu, kuti ndithudi munthu ukaphunzira zimenezi ndiye kuti chimakhalanso chizindikiro chokuti iweyo uli ndi imani yokwanira, iweyo uli ndi imani yomwe ili yokwanira ndithu chikhulupiriro changwiro. Zitheka bwanji? Ine ndingokupatsani chitsanzo pang'ono chabe. Amene mumayidziwa galimoto, galimoto mkati mwake mmakhala injini. Injini imene ija Ikakhala kuti ndiyopangidwa service bwino, yakonzedwa bwino, oilo ndiwokwanira bwino, mkatimo madzi athira bwinobwino, ilibe leakage ina iliyonse, even mwini wake woyendesayo amayimva kukoma. Angakhale anthu ongodusana nawo pa njira amayisilira galimoto imeneje kuti imeneje ndi galimoto yoyenda bwino. Chifukwa chiyani? Mkatimo muli injini yabwino. Ife injini yathu ndicho chikhulupiriro chimenechi. Tsono chikhulupiriro chimenechi chikakhale chabwino mkatimu, zabwino zake zimaonekera kunja. Kupyolera mu lilime lanu, zolankhula zanu zimakhala zabwino. Kuchokera mu zochita za manja anu zimakhala zabwino. Kuchokera mu zimene zikuyang'ana maso anu, mayang'anidwe anu amakhala abwino, aulemu, amwambo, komanso osonyeza kuti munthu uyu ndi Msilamu. Ziwalo zanu zonse zimapanga zimene zili mkati mwa chikhulupiriro cha mtima wanu. Chifukwa chake Mtumiki sallallahu alaihi wasallama mu hadithi imene tadusa dzulo lija akutifotokozera kuti akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, anthu amene ali ndi chikhulupiriro chokwanira kwambiri ndi amene ali ndi makhalidwe abwino. Makhalidwe abwino ngati akwanira mwa munthu, ndiye kuti ngakhale zochitika zakenso zimakhala zabwino. Koma tsopano munthu ngati alibe imani yokwanira, ndiye kuti even makhalidwe akenso sangakhale abwino. Ndi anthu amene amayipisa Chisilamu achi. Mwapeza mwina nkutheka zomvetsa chisoni, ali ndi mkanjo wabwino, komanso amavala mwa Chisilamu. Mwinanso ku community ya kwawoko anthu amatha kuwapatsa title yokuti mwina inu basi tizingokutchani kuti ndi shekhe, ngakhale kuti mwina si shekhe kumene, koma chifukwa chakuti mwina pamaso zikuoneka ngati ngabwinobe choncho, koma kamba kakusowa makhalidwe abwino amapezeka kuti akuyipitsa mbiri ya Chisilamu, amapezeka kuti akuyipitsa chikhalidwe cha Chisilamu. Anthu akamamuona akupanga zake zosakhala zabwinozo amaganiza kuti mwina Chisilamu chili choncho, komwenso kuli kupirikitsa anthu ku chipembedzo cha Chisilamu. Kwa lero tisiyane pompa pamene kufikira mpaka na mawa pamene tidzapitilizenso inshallah programu imeneyi ya miyambo ndi makhalidwe a Chisilamu pompano pa Taiba Islamic Television. Timpemphe Allah pamwamba kuti alandire ibada ya wina aliyense amene akumpembedza Allah subhanahu wa ta'ala mwezi uno wa Ramadan, komanso atipase ife kukhala anthu okhala ndi makhalidwe abwino komanso ndi miyambo ya Chisilamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. كن قرآنا يسعى يمشي بين الناس، فسلوكك علمك نفعك ركن وأساس. كل العالم مل وكل من الكلمات، يسألون عن المثال عن مصداق.